Já, þessi, hvernig hérna, hvernig fannst þér þessi leikur? Þetta var hörku leikur, haukarnir voru sko frábæri fyrir aðleik. Mm-hmm. Og hérna, aðleik svo svona, ég veit ekki, haukarnir slóa bara til laginu. Voru, þú veist, þeir eru ásynlega sko að leikja þeim eitthvað síðan á tímabilinu. Haukarnir voru bara að spila miklu betur heldur en hafa gert og maður bjóst líka við því. Já. Jannes og Bamarvi voru mjög góður hennar fyrir utan. Voru skynsamir fljótir heim, þannig að ég Alexander Line en þetta var búin að taka tvö leikhlegi fyrir hann. Þú þekki þú þetta sænskjalið ákjálega vel. Var þetta að koma þér á óvart svona hvernig staðan var í hálfleik bara? Það kom mest óvart hvað haukjörn á að slá á þess að hann á að slá út á line þannig að þeir fóru að kasta burt hérna kasta sendingum hérna fram völlin þannig að það tapa einhverjum sex sendingum sem að senda hotnamenn í stað sem spila upp sem eru með húst, völlin fyrir fram að sig og getur stöðu í setjubildinu. En hérna Já, ég bjóst við að haukarnir við standið, en aldrei svona eftir fyrir hálfleik. Hvað segja Svíarnir núna eftir leik? Ég voru aðalega að blóta eitthvað hefur verið ógeðslega lélegir í fyrir hálfleik. Það var svona, en voru mjög sáttir með bara að hafa náð jafnteflum eftir fyrir hálfleikin. Mm-hmm. En þeir bjúkast við erum leik fyrir hún. Maður er grunar þá og maður er svona eiginlega bara að veita að Svíarnir eiga helling vinni. Svona maður, Já, klálega, þeir hérna spiluðu reynda með að spila mjög góða vörn allar tíman en þeir hins vegar gerðu sér erfitt fyrir með að kasta svona mörgu boltum hérna sem sagt, frá sér í setnibylginni og svo var hérna, vinstri hotna var til að 0-4 eða 5 góða færi sem hann var að nýta færi sín og mjög veist hérna hægri skipta náttúrulega aðeins erfitt í hérna, byrjun og mörg skot voru bara beint á markmanni sem var svona svolítið ólíkt en þeir eru með öflugt sóknarlega þeir svona Ég voru skynsamir í samt hérna í sóknir þetta að það færið að stilt við og góð vörn og svona hann að þetta öflugt lið. Það voru að leiðilegast að spurningin til, fara haukarnir í gegnum þetta lið? Það eru því að það væri gott fyrir íslenska handbolti að myndi vinna úti, það eru frábær úrslit en ég held að líkuna sem aðlings og heima, mjög veist, hérna, maður sko úrslit senst ára sér leikina, það voru betur á heimaður. Þannig að og, hérna, vinna fleiri leiki stórt heima er svona ná að rúlla þetta úti þetta kannski þegar við að vinna úti, en mjög góður heim. Hvernig leik fáum við úti fjöldan allan hólki og bara stemmingu? Já, það verður eitthvað 2000 manns og læti sko, en veist, það er ekki fyrsti leikur sem haukjalli spilaði undir fannig, þannig að önnur íslensk lið, þannig að hérna, veist, þeir þurfa bara fyrir leikinn að vera cool og reyna að láta hérna, stressa alveg svo aftur upp. Mm-hmm. Það er þeirra sjans. Já, takk fyrir það.